Labiah bini ambo. Baa bini ang? Bini ambo gadang lo ikuanyo dari ikua ambo lai. Atau nyo ndak basarawa, nampak di urang dari bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah, kemudian dia istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkan oleh Allah malaikat-malaikat menjaganya. Setelah umurnya sampai, ajalnya telah datang, malaikat yang menjaganya tadi menyampaikan, "Alla takhafu, jangan cemas. Wala tahzanu, jangan sedih. Wa absyiru bil jannah, engkau diberi kabar gembira oleh Allah masuk surga. Allati kuntum tu'adun, yang dijanjikan Allah kepadamu." Al-Quran, Surat Fussilat, ayat 30. Hadis Rasulullah yang telah kita baca tadi, barang siapa yang hari sekarangnya baik berusaha maupun beribadah lebih baik kualitasnya dari hari yang berlalu, fahuwa rabihun, itu orang yang menang. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi. Kalau ibadahnya, usahanya sama saja dengan hari kemarin, itu orang merugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi. Kalau ada orang yang hari sekarangnya ibadah dan usahanya lebih jelek dari hari kemarin, fahuwa halikun, itu orang celaka. Jadi, kaum muslimin, setiap hari ibadah, usaha harus tinggi kualitasnya dari yang telah berlalu. Sama saja, kata Nabi, tu rugi. Buruk dari yang lalu, itu celaka. Jadi, orang yang menang, yang bertambah baik ibadahnya, bertambah berkualitas usahanya, tidak merugikan orang lain. Partamo nan kito hormati, bapak-bapak urang Minangkabau nan marantau ka Kabupaten Bogor, Provinsi Jawa Barat. Ado babarapo kampuang sajak kapatang ambo jalani, itu namonyo ang se di balakang. Nan partamo, tadi, Paruang Panjang, nan iko, ha, iya kan? Ado siko se baliau-baliau ko marantau. Itu khusus malam kini, parantau Minang nan manggaleh nasi. Nan ka dijauahan apak-apak manggaleh nasi ko, ado rumah makan di Padang, rami urang makan sinan. Iya kan? Babisiak urang nan makan sinan tu, ko sia dukunnyo ko, cek. Nah, ai ko harus dijauahan ko, supayo berkah. Iya kan? Andaknyo kalau rami rumah makan, strategis lataknyo, banyak urang makan ka sinan, alhamdulillah, nyo bukaan dek Allah rasaki apak ko. Kini ambo batanyo, apak-apak kini nan ka satu rumah makan ko, pangajian ko, namonyo tadi? PRP. PPNRP. Ha. Ado ndak nan badukun tu untuak maramian kadai? Lai ndak? Ado? Ah, kalau ado, ubahlah parangai lai. Sia nan datang ka dukun mintak tolong mampakasiahi padusi, mampakasiahi laki-laki, atau untuak maramikan rumah makan, datangnyo ka dukun. Itu 40 hari, 40 malam, salatnyo ndak diterimo. Walau rami na rumah makannyo tu, sasudah dipadukun itu, nyo nan buruak nan elok, nyo tarimo dek Allah mah, Pak. Nyo kabulkan, baiko tibo namonyo istidraj. Namonyo, ndak amuah surang makan ka sinan lai. Atu hukumannyo. Hukuman ibadah 40 hari, 40 malam, picayo se awak jo dukun tu, itu salat ndak diterimo. Bab itu, dukun tu bakawan, badukun tu jo jin. Jin ko adolah musuah kito. "Innahu lakum aduwwum mubin." Kalau dibawo bakawan, bapak-bapak, ibu-ibu, itu para jamaah, awak pasti nyo aniayo. Kaba? Karano jin jo iblis tu ndak dipicayo dek Allah jadi khalifah. Kalau nyo dipicayo jadi khalifah, pandai nyo mampadukuni supayo rumah makan ko rami, inyo salah mambuek rumah makan. Manganyo padia awak. Ha. Iya kan? Cuitu jo urang tukang ramal tapak tangan, Pak. Caliak tapak tangan, ah, ko nasib ang, ko nasib ang. Tu maso ambo SD tu, kampuang ambo di Baso, Pak. Ambo lah tamaik sakolah agamo, marantau ambo ka Padang. Dapek karajo di PT Semen. Ambo pulang, urang tu panjang jo umuanyo. Urang nan tukang caliak tapak tangan tu, kuduak bajunyo lah cabiak-cabiak, ndak tatuka dek nyo. Ah, mancaliak nasib urang pandainyo. Tapi nasibnyo ndak barubah. Iya kan? Jadi, bapak-bapak, walaupun ambo ndak bapangalaman barumah makan ko, Pak. Iya kan? Baa caronyo, partamo bareh cari nan rancak. Nan kaduo, arago jan mamakuak. Nampak urang lain makan ka sinan, ah, ko ndak urang Banduang ko doh, ko ndak urang Bogor. Ah, aturannyo urang tu mambayia, apak mintak 150. Nyo mintak arago nasi tu 50 nyo. Ah, 150 nyo dipakuak. Iya kan? Ah, itu ndak ka lamo rumah makan apak batahan tu. Lai tadanga dek apak den ngecek tu. Ah, itu. Indak jan diundang nyo mangaji ko. Ya kan? Nan kaduo, raso jan diubah-ubah. Ya kan? Kalau maha lado, maha karambia, maha ikan, ndak baa arago dinaiakan. Tapi samba tu jan dikurangi gadangnyo. Ya kan? Tadi ambo makan nasi kotak, ya kan? Lah kalua nasi kotak tu ambo caliak, kironyo bamerek. Nan ambo tu, nan nyo antaan dek baliau tu ka tampek ambo duduak, bamerek Buya. Ah, iko nan untuak ambo mah. Akhirnyo samba duo nyo agiah, mungkin nan lain ciek se. Buya ko supayo kuaik nyo magi diagiah samba duo. Nan ciek gulai rabu, nan ciek lai babek. Nah, ambo urang gadang salero, abih dek ambo kaduonyo. Ya kan? Nah, patang makan di rumah Uncu ko, baambuih se talingo ambo baru baranti mah. Nyo ambuih dek Pak Bas talingo ambo, maaf Pak Bas. Alah makan Buya je. Nah, tangah hari makan di rumah Uncu. Sore makan lo di rumah makan Uncu, pi namo rumah makannyo balain. Nan ciek namonyo, ah? Ayo, nan ciek lai Sikumbang. Ya kan? Rumah makan Sikumbang. Lataknyo di Kemang. Ah, Kemang namonyo. Nah. Abah mangko ndak babaso Buya makan. Nan partamonyo lah payah masiangan. Iya kan? Nan kaduo, kok ambo babaso makan, tantunyo takajuik, indak lamak ko lah samba awak dek Buya ko. Ambo nyo ka tangah se nasi ko di Uncu baru, gulai cubadak jo cancang ambo lah bitu. Sabab kalau babaso ambo, manangih nyo biko. Kok lai sakadar manangih se ndak baa doh, nyo campua lai jo pantun. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati, nan jauah lah kami dakekan Buya, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ah, supayo nyo jan bapantun tu, ambo banyak-banyak se makan. Iya kan? Ah, itu ambo ka pai mangaji ka Kesatuan Sungai Janiah baso, tibo lo Uncu ko baliak, maanta nasi duo kotak. Nah. Ya kan? Untuak ka kami makan sabalun mangaji. Mudah-mudahan Uncu ko, kini rumah makannyo anam keceknyo, mudah-mudahan kamari ambo nan ka tibo lah 12. Jadi, kalau nanti ambo danga, baa kabanyo urang-urang Minang nan barumah makan di Bogor, Pak? Kalau lagak satahun lo ambo, oh, tambah maju, Ustaz. Ah, itu bararti urangnyo menang. Iya kan? Baa? Ilah marosot, Ustaz. Bab itu, sambanyo acok rasan ndak abih tiok ari. Lah anam ari tu jo nyo angek-angekan. Ah, ndak datang urang ka sinan lai. Iya kan? Ah, itu namonyo kualitas manurun. Jadi, gak sakali-sakali, ya, Pak, kalau ado senggang, pulang ka kampuang. Ha. Nan bakampuang di Pariaman, pai ka Pantai Kata. Manga tu? Mancaliak baruak bacamin. Jadi, sinan ado urang mampasewoan baruak bacamin. Baa baruak bacamin tu, Buya? Pandai nyo bitu, Pak. Atau ambo tanyo ka tukang baruak tu, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin? Alah agak 4 taun, Buya, cek. Tu tamanuang ambo sabanta, lai ado parubahannyo sajaknyo pandai bacamin, cek. Ah, tagalak lah tukang baruak tu. Ndak ado doh, Buya, cek. Baruak lah ka namonyo, cek. Ya kan? Jadi, kalau ndak ado parubahan awak ka nan elok, ka nan maju, ya kan, dari tahun ka tahun, atau samo se awak jo baruak tu. Kalau baruak tu mangarati, mancaliak bantuaknyo dalam camin, tu painyo ka tukang jaik. "A kaba, Ruak?" kecek tukang jaik. "Ko ka mambuek sarawa agak ciek mada." Bab itu, malu ambo mamanjek karambia batilanjang sajo. Ambo caliak di camin, buruak bana awak batilanjang, ko nampak aurat sadonyo. Labiah-labiah bini ambo. Baa bini ang? Bini ambo gadang lo ikuanyo dari ikua ambo lai. Atunyo ndak basarawa, nampak di urang dari bawah. Sampai kini, lai ado pangana baruak maukua sarawa ka tukang jaik? Indak ado. Jadi, barana lah ka diaja baruak tu bacamin, nan inyo ndak ka barubah. Nan baruak tatap. Ya kan? Atau nan kaduo, bapak-bapak, ibu-ibu, ko ndak ambo ndak urang rumah makan, Pak. Jauahkan dapua dari kadai. Nan buliah ado di rumah makan tu kamar ketek untuak urang buang aia. Mamasak jan sinan. Ado rumah makan bapak-bapak di Banduang, ya kan? Namonyo Sari tu. Ambo nyo bao di kakak ambo di Jakarta ko. Makan ka sinan. Lah duduak kami mancaliak sambanyo, Pak. Lah bitu lo kecewa. Nan kakak ambo ko painyo ka lakang. Kironyo tampek mamasaknyo di lakang tu. Mancaliak ikan matah, dagiang matah baserak-serak sinan tu, bacampua jo bulu ayam sagalo macam, nyo lansuang muntah. Jadi, rumah makan ko pisahanlah tampek mamasak jo tampek awak manggaleh nasi tu. Ya kan? Nah, kok lai amuah ambo kecek an, eh? Kok indak kan ndak ambo nan ka rugi tu lah. Ni bapak-bapak. Ambo lain lo karajo ambo, ya kan? Bia datuak duduak di bawah, bia wali kota, bia camek, ambo di ateh ko. Malah sajak tadi lah disuruah ambo di Ustaz Mul, "Buya, ka ateh duduak. Kalau lah tapanggia ambo, baru ambo ka ateh." Iya kan? Atau nan kaduo, jan arago mamakuak urang. Bukiktinggi ado juo urang situ, Pak. Urang Minang manggaleh nasi Bukiktinggi, iya kan? Ah, makan urang. Ah, ko ndak urang Bukiktinggi. Inyo tantu dinyo tu. Urang nan biaso, urang nan indak. Hanyo pakuak, Pak. Akhirnyo ndak amuah urang. Ah, kamudian nasi kapau kini, Pak, lah pakai tarif. Ko ndak, ndak amuah urang makan ka sinan. Lamak se tambuah ciek, samba ciek. Ya kan? Atau nyo tambah samba suduik talua babuih tu ciek. Ah, kanai 40.000. Iya kan? Nah, padohal ampera di rumah makan lain 22, 23 ribunyo. Ah, sinan nyo pakuak 40. Ah, kini bapak-bapak, rumah makan nasi kapau tu lah diatur, ya kan, ambo caliak 30.000 kini. Pakai tarif lai, supayo urang jan takicuah yo. Baa mangko tinggi ko nah, Bu, sanduaknyo panjang je. Sanduak nasi apo tu kan panjang, Pak. Nah. Jadi, sagalo usaho baa manyanangkan ati konsumen. Tanyolah ka baliau ko, baliau tadi lembaga bantuan hukum. Nah, kalau inyo kasa, ndak rancak caro palayanan, ndak amuah urang ka kantuanyo tu minta tolong. Iya kan? Itu apak itu tu pambosan ka awak, ndak amuah. Ha. Cuitu jo ibu-ibu di rumah. Bu, ibu lai pandai manyanangkan ati suami? Ah, lai. Tapi ambo tunjuakannyo lah yo. Karano ibu-ibu banyak nan sagadang anak ambo. Baa caronyo manyanangkan ati suami, Buya? Satangah jam nyo ka pulang karajo, ya kan? Nyo kan bau lobak tu, bau nan timun, bau ikan, bau dagiang. Bab itu, suami ibu di rumah makan. Ah, satangah jam nyo ka pulang, awak mandi lai. Sudah mandi, diagiah katiak Rexona. Ah, jadi nan ambo mukasuik, pasangan muda. Pai mangaji, pai baralek, ndak paralu pakai parfum. Lai ndak baun kambiang awak, alah tu. Ya kan? Baa mangko acok suami ko ndak betah di rumah. Inyo lah pulang karajo, awak alun nyo mandi lai. Katiak baun kambiang. Ya kan? Gigi balado, muncuang baun jariang. Ha. Atu mangko acoknyo suami tu duduak di lapau. Jadi pandai-pandailah ananda menyenangkan hati suami, supaya dia kuat berusaha. Bu, di Bogor ko ado ndak bendi? Bendi. Ndak ado lai? Lai. Bendi tu dielo dek kudo, lai. Ha. Bu, ado ndak kudo ko mambana? Layuah badan den maelo bendi ko mah, Da. Panumpang ado lo duduak di ateh barampek. Bara bareknyo kudo ambo maelo tu. Lai ado mambana kudo co itu? Indak. Baa mangko baitu, aianyo asiang dek kusia tu, kakinyo agiah sipatu basi, kemudian nyo agiah saguan nau. Ha. Alah itu sakecek kudo. Iya kan? Tapi iduik bak kato kusia. Bak kato kusianyo, matonyo tutuik siko, Pak. Caliak dah, Pak, baitu kudo bendi tu, Pak. Ha. Ah, tanyolah ka kusia tu dek Pak. Baa mangko batutuik na mato kudo ko, Pak? Ah, jawek kusia ko. Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang maagiah pitih ka awak. Jadinyo paolok-olokan selah kudo ko dek kusia. Bu! Rumah tangga sia nan kudo, sia nan kusia? Lai tahu? Nan kudo iko, ah, ko sia, ko kudo sajo. Ah, nan kusia, ibu-ibu. Kudo ko maelo bendi, nan bagalang ameh sia? Kusia. Kudo ko maelo bendi, nan mauni rumah rancak sia? Kusia. Iya kan? Ha. Tapi, ambo ndak baa co itu doh, kami iyo memang kudo, Mak. Karajo untuak rumah tanggo, mancarian istri jo anak. Tapi, parmintaan kami ciek sajo. Lai namuah ibu-ibu mandanga. Ah, tu. Kalau kudo ko nanti lah diarak garindin, kakinyo lah tengkak, kukunyo lah dikada, badannyo lah kuruih, dipaliaro jo nyo di rumah. Lai, Bu? Banyak lo padusi ko, kalau suaminyo lah lamah, ndak talok mancari lai, barangkek lah lai, cek. Iko ayam ang ndak batalua ko doh lai, cek. Ndak ado nan ka diarok dek ang ko doh lai. Jadi, sajak kini, Pak, awak kan samo laki-laki, Pak. Cuma dek ambo bini ambo lah mati. Apak-apak, jan diagiah se pitih ka bini sadonyo. Ado jo isi saku awak. Sabab padusi ko dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam. Asa diagiahannyo baitu se sadonyo. Lai apak danga kaji den tu. Ya kan? Jan diagiahan ka bini pitih sadonyo. Ya kan? Ah, kalau jalan kotak infak situ, ah, pitih lah taagiahan ka bini sadonyo. Ah, nan kito infak lah. Ya kan? Atau lai baisi kotak infak tadi? Nah. Kalau sadakah, Pak, sadakah, indak ado pitih awak bisa juo basadakah. Bab itu, kecek Nabi bagini, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Jadi, kalau ndak ado pitih, galak se pabanyak. Ah, tu lah basadakah, Pak. Tapi, kalau kotak jalan tu ndak sadakah namonyo doh, infak. Jan galak se ka kotak tu, ndak baisinyo. Nampak kotak tu lalu di muko awak. Ndak baisinyo. Lai baisi kotak tadi? Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Sakurang-kurangnyo untuak manambah seo gedung ko. Nah, tapi kalau apak-apak banyak rasaki di Allah, nan kito karajokan a se usaho sasuai jo judul halal bi Tabligh Akbar, halal bihalal, pedagang rumah makan Padang nan ado di Kabupaten Bogor. Nanti apak-apak bisa sarupo di Surabaya tu. Persatuan Rumah Makan Minang nan ado di Surabaya lah mambuek gedungnyo, Pak. Rumah bagonjong, cek. Ambo nan nyo undang mangaji sari. Ah, bisuak awak ndak manyiewo lai. Dari ma dimulai? Dari mambali tanah. Iya kan? Ah, sudah tu dibangun. Kalau usaha kita baik, kita semuanya melakukan yang halal, rasaki pasti diagiah dek Allah, halal, halal dan banyak. Iya kan? Jadi, jan dicampua pancarian jo nan haram. Pak, urang rumah makan ko pandai ndak mambuek gulai kambiang? Pandai? Nah, gulai kambiang tu kalau di ambo lamak bana, Pak. Ado kawan ambo urang India, nyo undang ambo baralek. Ado tongseng kambiang, ado gulai kambiang, ado randang kambiang, ado kambiang bakar. Samo sakolah lamo jo ambo dulu, nyo India. Iya kan? Kemudian ado lo kawan ambo ciek lai, Ustaz Ristawardi, iyo, Ustaz lai kanai undang dek kawan awak nan India tu baralek lai. Bakirim ambo yo. Ah, bakirim, iyo amplop baisi pitih. Pailah awak. Ndak bisa ambo pai doh. Bab itu, sambanyo gulai kambiang sajo. Bab itu, ambo asa makan gulai kambiang, naiak darah ambo je. Ah, tabaliak ambo jo angku mah je. Ustaz, baa, ambo kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang ko, nan naiak darah ambo je. Ah, tu, Pak. Ya kan? Jadi, apak kalau ado manggulai kambiang, ya kan? Ah, undanglah ambo. Baa mangko gulai kambiang ko lamak? Ambo mambaco sejarah Nabi. Makanan favorit Nabi tu, Pak, kambiang. Gulai kambiang. Nan tak buliah dimakan tu kambiang iduik. Asa kambiang lah bagulai, ndak baa dimakan doh. Sasantiang-santiangnyo apak manggulai kambiang, lupo manyongkok kuali ko di ateh. Rumah awak rumah lamo, pakai salayan. Kalau di Bukiktinggi, pagu namonyo. Ah, kuciang tacirik dari ateh pagu ko. Ciriknyo sagadang ko, nan gaca, nan asam tu. Masuak ka dalam gulai kambiang tadi. Lai amuah jo awak mamakan gulai kambiang tu lai? Ndak, dicampakannyo sanduak kalua. Lai amuah makan nan tingga tu? Ah, bagitulah yang haram kalau dicampuakan jo nan halal. Dima datangnyo nan haram kami rumah makan ko, Ustaz? Nan kami dabiah ayam, ikan, dagiang jawi, dagiang sapi, dagiang kabau, itu nan kami bali di pasa. Kadang-kadang kami bali cumi, kadang-kadang kami bali ikan lauik. Nan haram tu, Pak, nan apak ingin rumah makan rami pai badukun tadi. Jolongnyo usaho apak tu halal, tapi apak lah mampersekutukan Allah jo dukun. Itu ndak tangguang dosonyo. Nah. Jadi, mamintak sajolah ka Allah, tangah malam sudah salat tahajud, "Ya Allah, ambo nan pandai mambukak rumah makan ko nyo, ya Allah. Ambo usahokan malayani tamu elok-elok, samba ambo baa supayo lamak di urang. Ya Allah, arahkanlah urang ka kadai ambo ko makan." Allah se mintak tolong, Pak. Kalau ka manusia awak mintak tolong, manusia ko lamah sadonyo, Pak. Nah, ambo mangaji ka Pariangan di kaki Gunuang Marapi. Gunuang Marapi kan acok meledak kini, Pak. Nah, tu ambo dibawa urang makan, Pariangan tu di bawah gunuang, Pak. Sampai asoknyo kamari, kecek ambo. Indak, Buya, cek. Sampai abunyo indak, baa? Siko ado mamak kami, pandai manulak abu tu, cek. Nyo baituan tangannyo, lari abu tu, cek. Iyo bana tu, iyo. Baa mangko ndak gunuang ka malatuih, susunyo tahan, kecek ambo. Kalau iyo pandainyo, imbonyo kamari lah, cek. Iyo kan? Nah. Kalau iyo ado kapandaian awak manulak abu, gunuang ka malatuih tu diambek. Ndak kalua abunyo. Ah, ini bapak-bapak ini. Jadi di negara yang telah maju ko, urang-urang nan mode itu tu, Pak, nan suko badukun ka urang sarupo itu tu, malah nyo tinggi lo derajat urang tu. Ah, katonyo, mintak tolong ka urang pintar, cek. Baa mangko nyo sabuik dukun nan bakawan jo jin ko urang pintar, mandi indak nyo, Pak, baunnyo busuak, salat indak. Ah, itu dukun-dukun sihir tu, Pak. Nyo bakawan jo jin. Iyo kan? Nah. Ah, disabuiknyo dek urang kini urang pintar, karano nan datang ko urang pandia. Iyo kan? Ndak ciek jo foto ambo nan tagantuang di dindiang rumah ambo lai. Bia rumah di kampuang, bia rumah di Padang. Foto nan buliah nan di dalam album. Kalau foto ko disangkuikan, labiah-labiah kalau awak lah sorang se di rumah, Pak, iman awak lamah, masuak jin ka foto tu, abih itu kecek foto tu ka awak. Ado urang ngecek bana tu, Pak. Jadi, foto ndak usah disangkuik-sangkuikan di dindiang lai. Nan kaduo, foto tu takicuah awak, Pak. Mangko takicuah, foto nan apak sangkuikan tu, apak baumua 30 sari situ. Ah, kini umua apak lah 74 sarupo ambo ko, lah bantuak taruang bauwok. Ah, dicaliak jo foto lamo ko. Iyo kan? Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, takicuah awak jo foto ko. Kalau didoakan ambo sehat, yo. Ambo doa adiak ambo, kamanakan ambo, anak ambo sadonyo sehat wal afiat pulo. Bahagia barumah tangga sampai kakek nenek. Dapek anak saleh jo anak cucu yang salehah. Usaha membawa berkah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.